Jamaah majelis taklim, alhamdulillah. Malam hari ini kita kembali dapat bermuwajahah bersama Ibda Mukarram di awal bulan Zulkaidah. Mengawali pengajian kita pada malam hari ini, mari kita sama buka dengan melafazkan Ummul Kitab bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, mari kita semua kita dengarkan pengajian yang langsung akan disampaikan oleh Ayahanda Al-Mukarram. Pada beliau waktunya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khair illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillahilladzi amarana bil ittihad wal ittisam bihablillahil matin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa insyaallah man tabi'ahum bi ihsan ila yaumin nahda, wa ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, syukurillah. Tiang pelungguh sami muji Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam Rabu awal bulan Zulhijjah niki, Zulkaidah niki. Tiang pelungguh sami polih hadir di Masjid Nuruddin, Dusun Jejelok, Desa Sembung niki, dalam rangka tiang pelungguh sami melaksanakan ketatan di jalan Allah. Dimulai dengan salat maghrib berjamaah, dilanjutkan nanti kinan doa. Dan mangkin tiang pelungguh sami sedang mengkaji ajaran dan warisan terbesar dari Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni agama Islam. Mudah-mudahan dengan terus tiang pelungguh sami belajar, kehidupan dunia akhirat tiang pelungguh sami dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiang pelungguh sami berlimpah berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta tiang pelungguh sami dimudahkan jalannya oleh Allah untuk menunaikan ibadah haji dan umrah. Selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan tiang pelungguh sami menjaga konsistensi berselawat kepada Baginda Nabi, kehidupan akhirat tiang pelungguh sami eraq, tiang pelungguh sami bulih syafaat dari Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sami jamaah rahimakumullah, mangkin nggih, setiap hari sejak tanggal 1 bulan Mei, nggih, jamaah haji Nusa Tenggara Barat, nggih, setiap hari berangkat ke Tanah Suci. Walaupun ada di antara keluarga, tetangga, sahabat tiang pelungguh sami, ada yang belum dapat visa sampai mangkin. Nggih. Ada yang terpisah dengan suaminya, ada yang terpisah dengan istrinya, ada yang terpisah dengan anaknya, ada yang terpisah dengan orang tuanya. Semua dengan hikmahnya masing-masing. Tidak untuk disesali, tidak untuk kemudian ngerumut. Karena nikilah ujian dari haji akbar. Karena haji tahun niki adalah haji akbar. Nah, ketika bapak-bapak, ibu-ibu, orang melaksanakan Jumratul Aqabah, nggih, Jumratul Aqabah di tanggal 10 Zulhijjah, tiang pelungguh sami di Indonesia sedang melaksanakan penyembelihan hewan kurban. Nggih. Sehingga dengan tiang pelungguh sami berkorban, kemudian tiang pelungguh sami puasa tanggal 9 atau disebut dengan puasa Arafah, maka pahalanya sama seperti tiang pelungguh sami melaksanakan haji mabrur. Napi lagi tiang pelungguh sami sempurnakan salat Idul Adha, tiang pelungguh sami sempurnakan puasa Arafah niki dengan melaksanakan penyembelihan hewan kurban. Nggih. Saq nenten mampu beli sampi, silaq beli bembeq. Pire jam bembeq mangkin? Saq mudah. Malah najin beban. Nggih. Ngorban silaq, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Adeq naraq jari kendaraan tiang pelungguh sami eraq di yaumul kiamat. Mana-mana bembeq, ibu-ibu. Nggih. Insyaallah lamun araq mangkin leq aten pelungguh sami, bapak-bapak, ibu-ibu, berniat untuk nyembelih hewan kurban lemaq, nggih, leq tanggal 10 sampai tanggal 13 ayyamut tasyrik niki, maka insyaallah Allah akan memudahkan jalannya. Allah akan memudahkan rezeki pelungguh. Berniat ibu-ibu nggih. Nggih. Nggih, manjur ja jelok nenten araq hewan korban begaq miskin peling nggih. Nggih. Mana-mana bembeq 20 lah. Nggih. Kan araq sekediq 3 juta lamun tebeliang 13 juta kan? Hanya 10 persen. Manjur setahun pelinggih nabung nenten bedoe 3 juta, ibu-ibu. Tiang program mangkin leq pondok ziarah makam wali Jawa seminggu. Setar taek dengan julun pondok, bis uleq sampai julun pondok jemaq seminggu. Biayane 1,5 juta. Nggih, plus ngelor, plus hotel, dit plus ngentut, dit pengantenan siq bedoe pasangan. Jamaah mulai nabung. Sekali seminggu totalnya lamun setahun niki 32.000 seminggu. Mau iye 1,5 juta. Sama dengan ngorban. Lamun pelungguh sami sampun araq niat dengan mangkin berkorban, maka insyaallah Allah juga akan memudahkan rezeki pelungguh. Nggih. Insyaallah, insyaallah berniat silaq, insyaallah longgarannya rezeki kita, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Niki soalnya berkorban niki perintah Allah. Berkorban niki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lueq beketuan. Kanggo te korbanang keluarga te siq sampun ninggal, kanggo. Ling sai ulama Syafi'iyah. Sai niki Imam Rafi'i. Misalnya araq bapak-bapak, ibu-ibu, nggih, pelungguh laeq lueq dosa leq dengan toaq pelinggih. Pelinggih nenten sempat ngendeng ampun. Pelinggih nenten sempat berbakti lebih lueq ke orang tua. Mangkin pelungguh niatkan untuk berkorban, boleh. Menurut siapa? Imam Rafi'i. Siapa Imam Rafi'i? Ulama mazhab Syafi'i. Nggih. Sai siq paling afdal begorok? Sunnah dengan siq bekorban niki gorokan diriqne lamun ne tao. Lamun pelinggih nenten tao, kanggo tebesuruq. Nggih, coba angkat tangan siq gen ngorban taun niki. Ih, miskin-miskin niki. Kan ndaraq angkat tangan. Gitu yang semel bahas korban, ndaraq bani angkat tangan niki. Manjur ndaraq bembeq sekiq sesek. Ayo mikir. Masya Allah, tabarakallah. Oh, lamun nenten araq angkat tangan bembeq sampi, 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 sampi. Ndeq sup pelinggih sampi, siq gen bekorban sampi. Ibu-ibu niki ya korban perasaan lah, bener niki. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Sampi kanggo pitu. Laeq araq tuan guru teketuan. Nggih, araq dengan sugih, beruqne sugih. Terus gen ngorban. Nggih, ngorban. Kancane balu sampi balu. Aji 56 juta jen sampine. Sine ngorban. Laguq gen ngorban kancane balu. Beketuan jok tuan guru sopoq, Tuan Guru, niki sampe tiang, gen tiang sodoq leq pelobo, gen tiang ngorban. Laguq kancan tiang beli, oh, ndeq kanggo. Oh, lamun ndeq kanggo, burem dah. 12 anine bekeliling, beketuan tipaq leq Tuan Guru. Masalah ngorban sapi sekeq untuk delapan orang, ndeq kanggo doang. Araq sopoq Tuan Guru dekil kangkongne. Lengi muene. Bais entutne. Telah ie siq sopoq dengan sugih siq gen ngorban niki. Tuan Guru, niki gen tiang ngorban kancan tiang baluq sampi laguq sekeq bau, bau. Nah, ni Tuan Guru hebat ni, kan. Bapak, sai-sai siq baluq niki? Nggih, tiang kance due dait senginan tiang. Terus, inaq amaq tiang kancane due, pat. Nggih. Terus anak tiang pat, bukan baluq jari Tuan Guru. Nggih, bau ye, bau. Laguq ndoh dulu. Ye ganggas ape ye dendeq dengan toaq deh? Ye dendeq, Tuan Guru. Dah, beleq sampine deh. Lamun beleq sampun de maraq niki, ndeq tao taeq dengan toaq. Dan sampi niki jemaq. Terus ngumbe carane, Tuan Guru? Ah, coba belian bembeq, isine beli anjah-anjah sekeq. Lalo ne beli bembeq sekeq. Nah. Terus ngumbe ne? Pasah lah. Jadi sampi sah untuk pituq, bembeq sekeq. Jadi lamun jadi Tuan Guru harus beli akal. Nggih, akeh dengan ngorban niki sah. Nggih, paham nggih, Ibu? Dengan-dengan siq bekorban, bapak-bapak, ibu-ibu, eraq dengan masih nganti ndeq mana teketuan. Dengan masih ngantri piran, wah, ku gen mauq teketuan aku, nah. Dengan siq ngorban-ngorban niki, bae, Mas Bro, ampun belarian ning surga. Dengan masih nganga, bene leleh, bene cerebik, nganga. Nganti gene titung hisab amalne siq malaikat Allah. Dengan siq ngorban, ces. Ye berari paranne ye lampaq maraq bembeq care jejelok, ketok-ketok. Ngebut bembeq pelinggih, cuma sekedar pelinggih ngorban niki. Napi manik Allah dalam Al-Quran? Kehidupan akhirat niki, kehidupan alam gaib niki mulai dari alam kubur. 1 jam di alam kubur niki, di alam gaib jemaq niki, sama dengan kehidupan 200 tahun di bon dunia. Sejam. Angkaq pelinggih umur 100 tahun, misalnya bapak-bapak, ibu-ibu pelinggih, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Dengan di kubur baruqne selesai ngentut. Baruqne sejam. Mun jemaq ite ribuan tahun, jutaan tahun tegin hidup leq akhirat, mun nenten lagi gin persiapan diri dengan mangkin siq sedekah korban, begaq pelit pelinggih. Nggih, begaq kupur pelungguh, bapak-bapak, nutu wah singgih pelungguh pelit di rezeki Allah. Pelinggih kanduq daging jangke lebung gigi. Nggih. Pelinggih kelor bebalung jangke ngeretot, ingin pelinggih polaq. Siq melakne, jengke wah beq dagingne, masih pelinggih kakuq tolangne. Mun nenten pelinggih siapan diri ngorban, nutu wah siq tekupur. Sanggup pelinggih ngorban, bapak-bapak, ibu-ibu? Araq due kene, insya Allah. Selesai jajan nunduk. Ada nara upaq tengaji, bapak-bapak, ibu-ibu? Paham pelinggih? Oh. Pokoknya telepon tiang jemaah ustaz. Nggih, lagi jemaah bro dikit. Nggih. Tuh. Pire korban jemaah siq rebaq di jelo lebaran. Termasuk korban perasaan, telepon bet ya. Itu penting. Nggih. Ya kumbekna bapak-bapak, ibu-ibu, sengaq leq kehidupan akhirat jemaq, Sangat sulit. Tiang angkatang pelungguh sebuah hadis sahih. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih, liwat leq sopoq kaum. Aran kaum niki adalah kaum Najjar. Mas, maaf, nenten tiang jauq kacamata, saru, ya. Kitab saru, bebalu saru. Nggih. Liwat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq kaum niki, daitne sopoq kubur. Bebaos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beruq tiang bukaq niki leq mobil. Nggih, leq tiang sempat murajaah leq kedeng siq lueq temui. Rasulullah bebaos, "Man ashabu hadhil kubur?" Sai siliq, sai ngepiang kubur niki leq Rasulullah? Qalu, kaum Najjar niki menjawab, "Ya Nabi Allah, nasun matu fil jahiliyati." Manusia siq mate leq dalem kubur niki laeqne mate jaman jahiliyah. Ndeq pelinggih, ite bapak-bapak, ibu-ibu, lamun te nyerite jaman laeq, ndeq jaman jahiliyah ni, kan? Niki lamun araq tiang pelungguh becerite tentang jaman laeq, oh, jaman jahiliyah laeq ni. Berarti pade care te ngeraos pade kaum Najjar. Faqala, kemudian Nabi bebaos, setelah Rasulullah katurin, oh, dengan mati niki dengan jahiliyah laeq. Faqala, kemudian Nabi bersabda, "Na'udzubillah min adzabil qabri." Kami berlindung kepada Allah dari azab kubur. Rasulullah tidak mengatakan na'udzubillah, tapi beliau mengatakan na'u, itu artinya bahwa dalil boleh kita berdoa berjamaah. Rasulullah tidak mengatakan a'udzubillah min adzabil qabr, tapi beliau mengatakan na'udzubillah min adzabil qabr. Lamun araq dengan kene kanggo zikir beriok-riok, sang ye kurang jauq bukaqne kitab. Wa adzabin nar, dan kami berlindung dari azab neraka. Wa fitnatid dajjal, dan fitnah dajjal. Qalu, kaum Najjar niki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma dzaka ya Rasulullah?" Napi niki Rasulullah? Qala, Nabi menjawab, "Inna hadzihil ummati tubtala fi kuburiha." Dengan siq mate leq dalem kubur niki nyekene teuji siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innal mu'mina idza wudi'a fi kuburihi atahu malakun. Lamun dengan siq beriman niki meninggal dunia, sampunne selesai proses pemakaman di dalem kuburne, sampunne mantuk dengan siq beleq maupun siq kodeq awakne. Milin nitah, mulai negalang kubur, ndaraq dengan masih sekeq-sekeq, siq ngantong nitah waktu te meninggal dunia niki, bapak-bapak, ibu-ibu, dateng malaekat. Fayaqulu lahu, malaekat niki beketuan tipaq leq dengan siq mate nike. Napi beketuanne? "Ma kunta ta'budu?" Napi siq pelinggih sembah? Ling malaekat. "Ma kunta ta'budu?" Napi siq pelinggih sembah? Fa innallaha hadahu. Maka sesungguhnya Allah memberikan dia petunjuk. Dalam riwayat yang lain, fa innallaha hadahu azza wa jalla fayaqulu kuntu a'budullah. Aku ini menyembah Allah. Nah, artinya Nabi, bapak-bapak, ibu-ibu, sifat dengan beriman niki, nggih, dangkaqne nenten tao bahasa Arab. Nggih. Napi pun pertanyaan malaikat jemaq, laguqne tao bejawab. Bahkan di lanjutan hadis niki, nggih, orang-orang yang beriman hanya akan ditanya dua. Kalau lihat hadis niki, lanjutannya, nggih, belo hadis niki. Orang-orang beriman hanya akan ditanya dua. Siapa yang kau sembah dan siapa yang kau ikuti? Jawaban orang beriman, yang aku sembah adalah Allah dan yang aku ikuti adalah Rasul. Cukup endah niki. Ndak panjang pertanyaannya. Jadi orang-orang beriman niki sangat istimewa di hadapan para malaikat Allah. Jadi wajar di dunia, bapak-bapak, ibu-ibu, lamun naraq dengan deket di penguasa istimewa jaringannya. Dinulak ngadu proposal tao ya kete. Laguq lamun tende bedoe jaringan aning pemerintah, la ilaha illallah, telu roton sampul proposal te, tebaca-baca ndeq. Tapi ibu, beniki. Jadi orang yang beriman. Nggih, salah satu ciri orang beriman, tesuruh ngorban, ndeqne berat. Sampun tiang ngorban taun rubin, kereng-kereng. Bila perlu tiap tahun mengorban. Sayan lueq korbante, sayan bagus pahalane, sayan beleq korbante, sayan beleq nikmatne. Coba siq girang ngerokok, rebaq rekeng, pire jari rokok pelinggih telu setaun. Nggih. Coba itung aji rokok pelungguh sejelo, misalne, pire bungkus siq girang ngerokok? Dua bungkus, anggap Marlboro, pire aji Marlboro sebungkus? 50, berarti 100. 100 kali 30, 300 aji korban semiki. Sebulan aji rokok. Ajin bembeq. Nggih. Siq girang ngupi pire peles sebulan. Ke. Coba. Coba ngineng dengan niki. Siq demen main game. Pire jin pulsa sebulan? Coba itung. Misalne sebulan 300 jin pulsa. Kali 12. Pire usah sejerahe? 3.600.000. Ajin bembeq. Ndeq pelinggih ilaq, bapak-bapak. Lamun genti HP, aji iPhone 15, ngesit. Tiang iPhone sisa, nah, tiang iPhone 6. Dengan iPhone 15, tiang masih iPhone 6. Telu kali ne kadu nelpon, mati. Memben siq lemah syahwat baterai, nah. Iku mbekne sisa anak tiang. Anak tiang ye mauq tebeng masih. Pokok tiang sisa-sisa. Enggakne nenten, enggakne be baru mauq tiang seninen. Nek tiang mauq sisa tiang pabur. Ye baru gres seninen tiang. Sisa ndeq besisa-sisa. Sudah. Kita sempurnakan ibadah niki, bapak-bapak, ibu-ibu. Ye kumbena, bapak-bapak, ibu-ibu. Nabi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Abdullah bin Umar. Rasulullah bebaos, "Makhtalata hubbi fi qalbi abdin. Tidaklah bercampur kecintaanku di dalam hati seorang hamba. Fa ahabbani, kemudian dia mencintai aku. Illa haramallahu jasadahu 'alan nar. Kecuali orang yang kemudian tulus mencintaiku akan diharamkan jasadnya untuk tersentuh oleh api neraka. Bagaimana cara mencintai Rasulullah? Mengamalkan sunnahnya. Mana sunnah Rasulullah? Di antaranya puasa Arafah dan berkorban pada Yaumun Nahar. Yaumun Nahar niki adalah hari Idul Adha, tanggal 11, 12, dan 13. Jadi empat jelo te ngorban. Lamun nenten manarak kepeng pelungguh, bapak-bapak, ibu-ibu, tanggal 10, beli tanggal 11. Nenten manarak tanggal 11, beli tanggal 12. Nenten araq tanggal 12, ngorban tanggal 3. Kanggo. Paham pelinggih, Ibu? Tuh. Pelungguh cemoh juluq ngorban akan nenten manarak, insya Allah molah rezeki niki. Yakin pelinggih Allah Taala, bapak-bapak, ibu-ibu? Nggih, wajib. Lamun dengan antara yakin, yakin di Allah Taala, kafir. Paham pelinggih, Ibu? Dalam hadis riwayat Imam Ad-Dailami, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bebaos, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Empat di antara yang menjadi keutamaan, yang menyusun kebahagiaan manusia leq bawon dunia niki. Mbe ie niki? An takuna zaujatuhu salihatan. Dengan siq bedoe sebinian salehah atau dengan bedoe selakian saleh. Dakaq pelinggih sugih, selakian pelinggih, Ibu, laguq tukang selingkuh. Demen pelinggih, Ibu? Sakitnya tuh di sini. Ndeq nemai siq pelinggih ngelor, Ibu-ibu, tetu? Nggih. Padahal ndeq mana terjadi, wah, kena nggih, Ibu. Lagi ni tetu terjadi. Nah, pasangan yang soleh dan soleh itu terpancar dari cara dia bertingkah laku. Napi jari imam leq awak te? Siq jari imam leq awak tiang pelungguh sami, bapak-bapak, ibu-ibu, bahasan Imam Ghazali adalah aten te. Anggota badan tiang pelungguh sami niki jari prajuritne. Ngumbe-ngumbe ampun tiang pelungguh sami teceramah siq tuan guru tentang korban, laguq aten te beken. Kepeng padahal setas. Yuk, dakaq ne 5.000 leq tas pelinggih, setas arane masih. Yuk, kan leq tas, taoqne setas arane masih kan. Biar kemah de Pak Bud, setas. Lah, sugih. Tebuka, makan lima. Ya, enggak, kan leq tas leq setas arane. Tenaraq siq lain-lainan sih. Tapi kalau imannya, hatinya tidak baik, nggak bisa. Laguq lamun angen cintane luar biasa, bapak-bapak, ibu-ibu, tipaq leq Allah, tipaq leq Rasulullah, ringan ibadah. Ndeqne jauh-jauh, bapak-bapak, ibu-ibu, silaq, sampunane jauh-jauh. Tiang pelungguh sami misalne mangkin contoh doang niki contoh. Ustaz Haji Rahim jatuh cinta leq sopoq dengan nine leq Lombok Timur. Beleq ujan. Terus te-WA Ustaz Haji Rahim. Kak Tuan, pokokne lamun ndeq dateng malem niki gen tiang bukaq bang-bang ni gratis. Nah. Nah. Belai Ustaz Haji Rahim. Ndaraq idapne jauh Lombok Timur. Iku rapet. Ai beriq rapet. Lombok Tengah. Karing ai beriq Lombok Tengah rapet. Lombok Timur doang rapet lamun tecinta sakit. Niki cinta. Sama dengan tiang pelungguh sami, kalau cinta terhadap Allah, cinta terhadap sunnah-sunnah Rasulullah, tidak ada satupun yang berat dari syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kecintaan, kebahagiaan terbesar itu adalah memiliki pasangan yang saleh dan saleh. Salah satu cirinya, beruq niki tetenjaq ngorban, molah, tetenjaq gotong royong, molah, tetenjaq ibadah, molah, tetenjaq lalu betulungan dengan jamaah begawe, molah, tetenjaq ziarah jamaah haji berangkat haji, molah. Orang soleh. Itu orang soleh, soleha. Maka nunas maaf, bapak-bapak, ibu-ibu. Syekh Sulaiman Ar-Rahili, nah niki ibu-ibu, denger pacu-pacu. Nggih, bapak-bapak saya dah. Niki ibu-ibu. Araq lima kelompok dengan nine, kutukne siq side Allah Taala dengan dunia sampai akhirat. Pepaosan dari Syekh Sulaiman Ar-Rahili. Dengan dunia nekutuk niki. Nah, niki bapak-bapak pirengan. Siapa tahu pelinggih sami bediang sebinian maraq niki. Atau bija jari maraq niki. Mbe iya yang lima niki bukan wanita salehah. Sehingga kalau ada yang lima niki, mereka termasuk yang membuat dunia niki jelaq kiamat. Mbe iya si lima niki? Yang pertama adalah wanita annanah. Saya ibu, wanita annanah. Mbe iya dengan nine annanah niki? Allati la yarda biwajhi zaujiha, wa la yarda bi ahwali zaujiha, wa la yarda bi qarabati zaujiha. Mbe iya telu macem aran nine annanah niki. Pertama, allati la yarda biwajhi zaujiha. Dengan nine si nenten ikhlas di kondisi fisik selakianne. Bi contohne. Dengar niki, Ibu. Sang araq di pelinggih niki. Dengar, pacu-pacu. Misal, pelinggih ngidam. Ngidam deh, sampun pelinggih ngidam, Ibu? Nggih, laeq. Laeq. Nggih. Pelinggih ngidam melet berujak. Melet rujak pauq. Muq selakian pelinggih nenten tao taek, entah taek jok pelinggih doang to ceket. Paksa pelinggih, pokokne kata tiang milih dengan taekin dengan pauq ni pokok harus pelinggih. Deh, ni kubahnya ni, deh, ni anak ni, dia ni pelaku ni. Padahal akal dengan nine kadang. Akhirnya saking cintane leq sebiniane, bapak-bapak ibu-ibu. Ai. Mau enggak-enggakne buaq pauq niki araq sekeq. Oh, tahu. Begigit dalem pauq niki. Parate araq angin. Begigit si awakne niki. Atas. Alhamdulillah, terik pauq niki. Pelih ongkat terik pauq niki. Antok si bau terik. Nae pola betek ceko beweh sebi kesait. Turun-turun teantil nae, teantil lima. Beweh tejawaq ning rumah sakit, tejait. Selesai-selesai tejait, engkah normal. Karena ngerawat. Mula kan adi ingat sekali, adi ingat. Iya sedih. Kah normal. Kan kah bebentuk normal. Terus tetejak jalan-jalan, pelinggih ibu-ibu si selakian pelinggih. Deh, adi lalu jalan. Eh, bukan mas, sida pialo. Ndeq ne semel, iku mbe ne semel medengkot. Semame sedih. Terus selesai turun sembahyang Idul Fitri, foto keluarga, ndeq, ndeq, side lah, ndeq milu. Ndeqne semal foto bareng, ndeq semame, semame araq pelinggih maraq niki, Bu. Bu. Dimine mulai congang semame. Ndeqne semal keselutuh. Nggih. Dimine mulai teriq sangkep semame, ndeqne semal tekapuh. Araq pelinggih maraq niki, Ibu. Baju-baju niki tiang ketuan bapak-bapak niki mangkin. No. Lamun araq pelinggih maraq niki, sudah berubah cinta pelinggih tipaq selekan pelinggih karena perubahan fisiknya, berarti pelinggih termasuk nine anana. Dengan nine siq tekutuk dari dunia sampai akhirat dan dirindukan oleh neraka Allah. Naudzubillah min dzalik. Yang keterik sahabat. Niki yang pertama. Udah ya mik niki. Oh, pendengar ya. Yang kedua, allati la yarda bi ahwali zaujiha. Termasuk wanita anana yang dikutuk oleh Allah dari dunia sampai akhirat, yang tidak termasuk istri yang salehah adalah allati la yarda bi ahwali zaujiha. Dengan nine siq nenten reda, nenten ikhlas menerima kondisi ekonomi suaminya. Laeq nyekene masih jaya semame, "Kak Tua, pokok bilang kelemaq sitok." Nyampah tesedotan, nai tebesoq. No semame miskin, jeraqne sugih, jeraq jari pejabat. Ndeq gen ku nyampah, nyampahan diriq be dunyuk. Engkah kene sayang, dunyuk ne kene semame. Jeraqne romantis. Araq pelinggih maraq niki. Ibu. Oh, Ibu. Oh, lamun nyekene sugih semame, Masya Allah, Kak Tua. Bewet semame delatne. None miskin semame jeraq jari pejabat, Masya Allah, peran untak sini seduq semame. Naudzubillah min. Bapak-bapak, araq pelinggih bis binian maraq niki. Balik kendang lawangne. Niki yang kedua. Yang ketiga, allati la yarda bi qarabati zaujiha. Wanita ananah yang ketiga adalah dengan nine siq nenten reda leq keluarga selakianne. Ndeqne demen leq keluarga semame, angkat tangan. Siq ndeq demen leq keluarga semame. Ibu. Leq mentoaqne ndeqne tao. Mentoaqne entan tupai was parani tesumpah. Mbe contone molah-molah. Molah-molah. Misalne pelinggih maulid. Pelinggih ngundang keluarga selakian pelinggih. Nggih. Terus pelinggih ngundang keluarga pelinggih ibu-ibu. Niki ibu-ibu niki. Nggih, pengajian ibu-ibu. Nggih. Ternyata dateng bejulu keluarga pelinggih ibu-ibu. Keluarga bapakne mudian. Sugul puntiq lumut. Maraq beleq betek tiang, beleq di bilun. Nah. Mu baru-baru. Jaje lembut, jaje maiq, embok buah-buahan. Sebertais, leq bertais. Sugul lah. Nyet, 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 ben lueq sugul, ben berkat lueq. Dateng keluarge semamen pelinggih, tuh lambaq timbul dengan dateng. Dateng leq jejelaq. Sugul-sugul, punti jaq sugul, laguq jarakne bau telu okiq siq luas. Nggih, pelinggih kandoq jaq ie manuk. Laguq telu jelo ne kakoq ni pegat-pegat siq toaqne. Araq pelinggih maraq niki, Bu, Bu. Oh, niki jaq insya Allah setengah siq taek niki tersangka. Di niniq tao leq keluarge semame. Ye lueq dengan nine maraq niki, bapak-bapak. Ye. Tetu, Ibu-ibu? Nggih. Angkaq lamun araq leq jejelaq, ye, wah, sebab ampun sekat taek korban niki. Huh. Pelit leq mentoaqne. Pelit leq imparne. Perekengan. Ni serius mentoaqne meran musuh. Tapi ibu, ibu, desemel bae ngaku. Niki yang pertama, tiang kebut. Ampun nisa niki. Yang kedua, hannanah. Hannanah niki napi? Dengan nine muraq ngeluh. Tebeng 100 ngeluh. Tebeng karo belah ngeluh. Pokokne ye ndeq wah sempurne semame leq julune. Araq doang salaq semame. Laeq salaq semame. Masih inget jangke toaq. Tetu ibu-ibu? Salaq masih ne beraya jangke mediang bayi. Masih inget. Tetu ibu-ibu? Ngerumun. Tebelian tangkong ngerumun. Maka tangkong ini tebelian aku. Tebelian, salaq peduli tebelian. Meleng pusing ini, meleng pusing ini. Kepeng semame. Manjur nemu maling ibu-ibu. Keterima, wah, ngembing-ngembing ruan. Nah. Ampun sampai belian pelinggih, ye paranne paling solah si bapakne. Ye paranne paling cocok pelinggih kadu, nikmati. Jeraq ngerumun. Paham pelinggih, Bu? Bu. Dengan liwat mokohan leq julun pelinggih, ngerumun. Eh, ndeq sekedingi setum liwat ni. Payahan dengan liwat julun gedeng pelinggih. Ni, teri liwat, teri liwat, teri liwat. Biluan jaq gigin batu, nih, gareng traktor no liwat, gareng traktor. Pokokne pelinggih. Mara-mara teperiksa si ngerumun-ngerumun ini puas ni, ye cerbik. Niki hannanah. Si ketelu, haddaqah. Belum besen tiang leq gubuk kita leq lagu aru niki aran haddaqah niki jelo. Napi niki aran jelo? Muraqne melet duen batur. Misalne mangkin pelinggih ngayo ibu-ibu nggih, leq balen tetangge. Pelinggih beru selesai, pelinggih tebelian kulkas due pintu siq bapakne. Ndeqman tebukaq segelne. Masih baru pokokne. Beruq sugul dengan kardusne. Gin pelinggih lalo pamer cerite jaq tetangge. Dateng-dateng leq gedeng tetangge, telu pintu kulkasne. Pelinggih te due pintu dateng bale pokokne. Ah, pokokne burung ngaku siq due pintu. Harus telu. Araq pelinggih maraq niki. Ye aran nine haddaqah. Dikutuk oleh taek pelinggih ngaji maraq niki, Ibu. Pelinggih serminan, mukenah batur baru. Pelinggih serminan mukenah batur mahel, bermerek, parfumne bermerek, harum. Ndeq maraq pelinggih sekali toles telu jelo tebakar siq panas. Nyet, nah langsung. Aran 5.000 ajine. Dateng balik, ngaji jari fitnah. Pokokne kaq tuan maraq teluk belah anu dah, boleh gede. Pokokne ya. Nah, niki nine Haddad. Muraqne melen leq doen batur. Muraqne eloran. Laguq nenten pikiran kemampuan semame. Paham pelinggih, Ibu? Araq pelungguh maraq niki. Ndeq naraq ngaku. Nggih. Yang keempat, barokah. Mbe aran nine barokah yang dikutuk oleh Allah? Allati yashtaghilu binafsiha. Dengan nine mele menang mesaq-mesaq. Pentingan diriq doang mesaq. Lamun skincare sesejerah, Pak Bu. Valentino Rossi liwat leq sangkepne kederos. Isiq molonne. Nggih. Messi nanda melecah si licin ini tanah. Laguq semame ngumbe-ngumbe ruene ndeqne peduli. Ngadu tangkong kaos caleg bedah kalah malik. Ndeq wah kene gaya kaq tuan. Lamun ye, ya Allah, jilbab baru, mahel, kincune tebel maraq pilar masjid jejelot. Tangkongne masih merek dit ajine. Suntik putih. Laguq semame, masya Allah. Kancing tangkongne bawaq atas, ndeq naraq masalah. Alu baye. Tejakne semame ning mall, teparan supir dit buruh. Bu, buruhnya itu bukan suami saya. Araq pelinggih maraq niki, Ibu? I pelinggih doang mengkilat sangkep pelinggih. Bau ite bemeke si sangkep pelinggih. Si nyeleang. Semame, masya Allah, paran rurung terong tawah runtakne. Runtak, rungging. Nin wah bae kene si bedaq semame. Marang-marang tebedaqang, semen sine tebedaq. Tedempul tu peso. Dan yang terakhir, perempuan yang Allah kutuk dari dunia sampai akhirat adalah perempuan syaddaqah. Mir tepengene perempuan syaddaqah dengan nine siq demen ngeraos. Cerewet laloq pelinggih. Sekeq-sekeq ndeq nulak ke sekolahan laguq pasti nilaine halah selalu A adalah ngomel. Dengan paling daya samping paling lauq ndeq nuah kursus ngomeh ibu-ibu niki. Laguq lapuqne lulus ndeq nulak ke tes. Pasal cerewet luar biasa. Masya Allah. Jangkene tedem sama masih. Meleng antong nainen ya juaq ni. Cerewet. Lamun naraq nine maraq niki, insya Allah kutukne siq side Allah Taala leq dunie sampai akhir, jelas ne tamen nerake. Ngumbe cara tengapusne, bapak-bapak, ibu-ibu? Tobat, mu sempurneang ie isiq berkorban. Sehingga setiap tetes dari darah hewan yang dikorbankan akan mendatangkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki mungkin yang bisa tiang sampaikan, Bapak-bapak. Bapak, Ibu, cuma tebelo-belo. Sehingga Ustaz Haji Rahim, empat paling demen dengan nine, Pak, Bu. Mbe siq empat, siq belo-belo. Due, siq beleq-beleq. Telu, siq keras-keras. Empat, tahan lama. Nah, mana yang empat itu? Besok pertemuan berikutnya kita sampaikan. Lamun tiang inget. Lamun tiang lupaq, jaq tema yang lain tebahas. Sabar nggih, entan niki atur tiang Bapak-bapak, Ibu-ibu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana futuhal arifin wal jannah ya Allah min abwabil rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan mubarakan hasanan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.